Korona vairas. Fura duniyaire ehón korona vairase de asé norom gorí félaiye, zimai félaiye. Duniyai ehón dhoror mazé ói giyé goi. Hottúnor mazé kiyó, honikkiye hoi no fare. Boro boro science ókkole endilla hodún andaza gorér, óito fare duniyai akéri. Huzur Pak sallallahu alaihi wasallame de asé hoiyé de 14 hijri baade mor koumorore ki abassa óibo de, ki óibo de, yián Allar nobiye de hoi no fare, yián Allar átor mazé. Science ókkole ehón de asé híyan loi baba sinta gorér, 14 hijri baade 15 hijri de ehón de asé goille gai. Science ókkole baba sinta gorér de ibá korona vairas no, ibá óilde duniyar ekkán borbadi, héndilla hodún science ókkole hotá tiri hoódde news o social media mazé discuss ókkol gorér de lof bazar. Korona vairasor zoriya or Hindu or Musolman, Kiristan zedún asé beggún de asé ehón Allar uzu tuajju de félaiye, zendilla niki hácor kiyamotor maçor mazé de asé Allar uzu tuajju de félaibo. Ehón duniyar uore de asé héndilla Allar uzu tuajju de félaiye. Boro boro dec ókkol de asé hémikka ói zimi giyé goi, kessú goríbar nái, serof Allah be basaiya buli hoi de asé Allar uore ekin gorí uore beggúne boriye. Australiyar hókumote de asé, zendilla niki de asé statement bar goijjé, yiánor mazé tamam Australiyar ba Australiyar bútore asé de beggúnore request goijjé, onora góttu no nilibolla, behazor góttu niliyore duane are boi no tákibolla buli. Biyaram korona vairasor dabai óilde zar góror mazé tete boi tákon, honomikká nozor kiyólla, hattú korona vairas asé, hattú nái. Yián de asé honikkiye hoi no fare. Zetodin bolla de asé fura duniyaiye korona vairasor ekkán de hono ekkán solution bar gorí no fare, hetodin bolla hamot zaiyóre góror mazé aiyóre honomikká duane are de asé niliyore boi tákon mazé fottí zonor bálai, or nizor decór lai bálai, nizor decór lai bála, or fura duniyar lai bála. Goto háliya raitiya raitor 12 baze Bangladecóttun ekkán de asé hóbor aiyóre foóñiccé goi. Ze hóbor gánor mazé dahá zadde, ze video mazé dahá zadde, hodún manúic raitor 12 baze de asé lassa lassa tíyaiyóre azan der. Añára ulama ekramottu de asé fusár goijjí, azanor ibár moksód ki yián zanibolla buli kucíc goijjí. Zendilla niki hádisor mazé Allar nobiye, Allar nobiye de asé boyan goijjé, híyanor mazé azan hoóde ibá hon thaimor mazé, hon surotor mazé diya zadde, yián fura detailor sáte zankari diyé hádisor mazé. Allar nobiye hoódde sanore zodi gara dórile héçe azan diya za, ziyán azanor borkotor zoriya sanottún de asé gada azur ói zagói. Ar azan dede mesalor torore jomat, nuwas foribolla buli, nuwas foribolla buli azan di fare de, ar oinno giyam mazé azan donnan bála no buli hoi de asé ulama ekram ókkole hoór. Te raitor 12 baze zibá niki de asé azan diyé, raitor 12 baze hono sanore gadai no dóre kiyólla, san uille de aijjó hono de asé dui din óiye de raitor 12 baze hono de asé san no táke. Tolla ibá azan kiyólla diyé ar kiyólla no de, añára Bangladec refugee camp ottún de asé boro boro ulama ókkol loi de asé discuss goríbolla buli kucíc gorír, sóiyi torikagán nelaire de asé añára onor muttú añári diyum. Mogor zendilla niki añára kol gorar mazé de asé faiyí, kessú yián de asé camp or mazé goijjé de asé. Hodún camp or mazé raitor 12 baze asé, midde asé, maik sári óre de asé azan der. Toi híyanor zoriya hodún maincóttu luksan óiye só. Azan don bála hotá, cúndoijja ham, Allar rahámot. Mogor raitor 12 baze azan donor mazé ki ki luksan óiye? Zetará niki de asé tahajjud nuwas forer, raitiya uçíyore Allar ebadot gorer, tará tahajjud nuwasor uore luksan foiccé. Ar maincór gúm báñgi giyé goi. Iín de asé endilla mana za, ziín niki dara ókkol asé, tará de asé endilla hodún de asé duniyar mazé has korom ókkol gorí, ziínor zoriya insanoré aró tokolif ókkol aiyóre de asé foóñse goi. Añára de asé Bangladecor mazé fura camp or mazé no de, hodún camp or mazé diyé, te añára de asé ulama ekram ókkol de asé doriyat gorí gorí yíanor sombonde kessú detail ar mosola ókkol añára ARB News or modotor zoriya onor hañsé foóñsaiyum, onora entezar goríba. Korona vairas bicí hótara vairas. Duniyar mazé ehón de asé boro boro hodún ajib ajib hodún de asé mamela ókkol dahá zar. Ek sokola fua ór, gal sára fua ór, córil sára fuainor, holiza baár kúle fuainor. Iín de asé duniyar akéri dile endilla mikká lagidde dahá zar. Hétolla buli korona vairas ibáttun basibar ekkán rassabe asé de, ziyán niki boro boro science or medical expert ókkole de asé dahái diyé. Híyan óilde de asé ekzon loi ekzone 1.5 fut dure tákibolla buli de asé request goijjé. Ar ekzon loi ekzone musaba no goríbolla buli request goijjé. Ekzon súngattún duanor mazé zaiyóre lassa gorá boi no tákibolla buli request goijjé. Zodi añára zodi kanun ibáre zodi follow gorí dóito gile, óito fare zennán niki corona virus fura duniyar mazé de asé aiyóre insánor zindigire borbad gorér, yián de asé azi zaibogói. Zodi añára zodi híinore zodi follow no gorí dóito gile, híinore zodi no mani dóito gile, corona virus ibáye fura duniyai zindigire de asé borbad gorí felibo. Óne zodi yián buzó dóito gile, añáttu corona virus nai, añí baár kúle zaire zai mone gorí fariyum. Híyan zodi buzó dóito gile, duniyar mazé tuáñr dóil insaniyot sára insán Allah taalar foida no goré. Etolla buli corona virusor dabai góror mazé boi tákon, ar Allattún fañs wokto nomaz foriyóre de asé dua gorón. Añára Bangladesh refugee camp or mazé asé de Rohingya maa boinain, murubbi hozrot ókkolor hañsé añára request gorír, onora góttun bena hosúri honókkare de asé oja sára góttun niliyóre duana aní boi táibolla buli kucíc no goríba. Onora goto furu hóboror mazé fúinno, zibá ar uggúa noiya virus hoó de Cainattún faa giyé, zibáre niki de asé Hamza virus buli, onora detail or sáte onora zankari di. Hamza virus ibáttún de asé basi tákibolla, ar undur ókkolore de asé no dóribolla buli de asé kucícor mazé tákiba. Yián onor safety ar onor faida. Ar beca beci cúkuriya, onora de asé kiyólla cómoi hoó de íba beci zoruri, time hoó de íba beci zoruri, time borbad di no fare. Onora onor kimti time diyóre fúinno de yián añára beca beci cúkuriya gorí. Ar hás gorí Australia mazé asé de añárar young hoicca fuain ókkol, onora yián fora no feliba, zibá niki de asé onorare account number diya giyé, ibár mazé 500 500 tiañ de asé onora zoma goró, onor 5 tiañr zoriya házar házar maincór zindigi de asé behétor óibo, házar házar maiyafuain de asé biya gorí faribó, házar házar etim fuain de asé bála gorí cúndoijja or zindigi guzari gorí faribó. One fora no felaiyó, onottún 500 tiañ onor de asé honó tiañ no. Yián añára hoi fari tolla, añára hás gorí World Rohingya Budget ibá Australiattú gorá giyé de córof kiyólla Australiar mazé ziín niki fuain ókkol asé, juan fuain ókkol asé, murubbi ókkol asé, iín o manúiccún ziíne bála de bura sóiyi, sóiyi gánore sini fare. Aññí óile Australiar mazé aiyé de añára Rohingya manúic hodún Indonesiar mazé aiyé, hodún aij foijjonto ziyólor mazé asé. Yián mana za, baár kúla manúiccún nili bazi de ziínor dil or kolob saf. Zendilla niki kolob saf, hendilla saf gorí rakíba, or nizor koumor hamor mazé sáth dibolla buli de asé kucíc goríba, or fikir goríba. Ar beca beci cúkuriya hóbor ore fúinno de yiánor mazé. Añí onorar bái Muhammad Toiyub. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.